Tere tulemast järjekordsesse subobjektiivi. Miks subobjektiiv? Sellepärast, et objektiiv ei ole piisavalt objektiivne. Võib-olla te mäletate minu videot ja seda objektiivi artiklit, kus kohas nad ütlesid seda, et Kalifornia legaliseeris laste prostitutsiooni, mis ma ajan hullult närvi objektiivi toimetuse, kui ma seda ütlen, mis on tegelikult see uudis nagu ei vasta tõele. Dekriminaliseerimine ei ole legaliseerimine. Tegelikult. Ma saan aru, tegelikult nagu... Justkui nagu on, aga nagu justkui nagu ei ole ka, eks ole. Ühesõnaga, tegelikult see uudis on vale väga lihtsalt, ma lihtsalt käin seal korra kiirelt läbi. Kui mingi asi, kui laste prostitutsioon legaliseeritakse, siis see tähendaks seda, et lapsed võivad olla tänaval prostituudid. Tegelikuses on prostitutsioon ikkagi ebaseaduslik, aga sellest loomulikult objektiiv ei räägi sellepärast, et nad ei ole objektiivsed inimesed. Objektiiv on noh siia maani solvunud, et ERR üldse suutis või julges objektiivile vastu hakata. Praegu on teemas see, et Varro Vooglaid väidab, et teda on kuulatud, või noh, kõne temaga on salvestatud ja siis ilma luba küsimata pandud interneti üles. Don't get me wrong. Kui tõesti ajakirjanik salvestas kõne ja ilma luba küsimata pani sellest juppi üles internetti, siis on see nõme. Absoluutselt. Tõesti, see on nõme vastik. Ma oleks ka vihane, kui niimoodi tehtaks. Aga antud hetkel ei ole tõestusmaterjali, et see on tehtud ilma luba küsimata. Tegelikult. Meil on Varro enda jutt, aga noh, iga üks võib asju öelda. Kui tõesti tuleb välja, et see tõesti on ületatud see piir ja on tõesti ilma luba küsimata see asja ülesse pandud, tõesti, Varro, sul on õigus. See on kole ja inetu. Aga ma ei tahtnud tegelikult sellest rääkida. Millest ma tahtsin rääkida on see, et mind huvitab, mis kuradi loogika järgi objektiivis need uudised nagu... Ühesõnaga, millest ma nüüd tahan rääkida on nagu see, et kui me räägime dekriminaliseerimisest, mida Varro Vooglaid siis selles samas kõnejupis, mida me kuulsime, noh, sai ERR-is kuulata, et kui tema käes küsitakse seda, et kui teatud summani, nagu varastamine teatud summani on nagu dekriminaliseeritud, kas see siis tähendab, et sellise summa piires varastamine on legaalne? Ja loomulikult ütleb, et noh, selles ulatuses küll jah. Kui te mind ei usu, siis te võite seda kuulata. Kui te küsiksite näiteks, et kui alla 1000 euros varguste puhul ei ole tegu enam kuriteoga, kas siis saab öelda, et varastamine on legaliseeritud? Sellistes kogustes varastamine võimalus küll. Nii, ja nüüd ühesõnaga, point on selge. Ma saan aru, see on just see dekriminaliseerimine ja legaliseerimine. Need ei ole päris üks ja sama asi, küll nad on nagu sarnased. Aga see selleks. Aga okei. Okay. Mõtegi küsimus, miks objektiiv ei ole näiteks kirjutanud sellest, et Vene riigi tuuma põhimõtteliselt on läbi laskmas vastu võtmas seadust, millega dekriminaliseeritakse koduvägivald? Miks sellest ei räägita? Sest et objektiivi põhimõtteliselt loogika kohaselt legaliseeritakse koduvägivald ja sellest ei räägita. Kas põhjus on selles, et objektiivil on olulisem tegeleda nii-öelda seksuaalrevolutsiooniga või nagu milles asi on? Sest objektiiv räägib pereväärtustest, et mis moodi pere on oluline ja et Eestis kõige olulisem asi, mis Eestid edasi viib, on terve pere. Sest et vaadake, Varro Vooglaiul on absoluutne tõemonopol. Terrol objektiivi toimetusel on absoluutne tõemonopol ja see tõemonopol on see, et neil on õigus, kõik. Ei, meie teame, mis on õige pere ja kõik. Miks te ei räägi sellest, et Venemal, kuidas nüüd Venemal siis on? Kas Venemal on terved pered pärast seda, kui seal legaliseeritakse koduvägivalt? Miks te sellest ei räägi? See on oluline asi, millest peaks rääkima. Eks üksed asjad lendavad radari alt läbi? Puhtad. Ma ei mõtle siin kohal telesaadet, ma mõtlen nagu see on kõne kujund. Lendavad radari alt läbi. Radari alt ei saa mingi asi läbi lendata, sest see on telesaades. Noh, see ei ole füüsiliselt võimalik. Et see on lihtsalt küsimus. See on selline mini subobjektiiv, et mul lihtsalt tekis nagu probleem. Et see on huvitav, et kui me räägime dekriminaliseerimisest kui legaliseerimisest, siis aga sellest ei räägita. Kas siin on nagu, kas siin tuleb mängu see, et nüüd, et nagu, noh, ärme sellest räägi, sellepärast, et noh, tegelikult, noh, see tõmbab meile veits nagu vett peale. Kui me räägime, et see on ikkagi kole, et siis on nagu see ikkagi dekriminaliseerimine, legaliseerimine, legaalsus, noh, ühesõnaga, mida mina tunnen on see, et ma julgen oletada. Ma kindlasti eksin, või näe, mulle kindlasti väidetakse, et ma eksin. Aga ma arvan seda, et
kui pere vägivald oleks legaalne meil Eestis, ma arvan, et konservatiivid sellega ei tegeleks, sest et ma arvan, et see on ju okei peksta oma naiste lapsi. Meil on sellised vägivaldseid peresid rohkem, kui meil on homopaare, kes tahavad abielluda. Aga noh, eks objektiivi toimetusel on oma fucking prioriteedid alati paigas. Tegeleme nende asjadega, mis... Me viitsi. Tšau! Kui teile video meeldis, visake like loomulikult kohe. Aga kui te olete sellel arvamusel, et koduvägivald on asi, mis on õige naiste lapsi ja kõik peaksid peres üksest peksma sellepärast, et koduvägivald on maksimaalselt väärtegu, siis visake dislike. Vaatame, mis tulemused tulevad. Tšau! Kohtume järgmine kord.